norma tongke kai tor bononor na Jisu sawhai hanai hamyani ago sunai ro kai toni hawa boro habanta manggala Jisu sawhai hanai hamyani ago sunai ro kai toni hawa boro habanta manggala borok ni man thai kei kha borok ni sokat bokeri kha borok ni man thai kei kha borok ni sokat bokeri kha uino subama tongke kai tor bonono subana Sablet thini बाबु tamungi thimani जोंहाफोरबो बाजारनि लेखा बो बाजार हाथि नायखा बाजार हाथि नाय माइनो संगै माइसाखा माइसावै थलाय इंगाबो हर मुतिंखा साइमिया बो तामुंगि थिका आं साइमालिया बेरे तंना थांगै ni mal to tong मा करै to nok sabai tong जों ताबुक ताखुं नै ni mane bekri nya te kep kre केब करै ngai nung ta lugorong tam kok sanam sung suba sorok san nam ताबुक sung सुबासु नांनाय ते किसा मिसा सुबा खाबा मांखाता आथिस nonga paran bung tam हारब कत block hai हेजमर panchayat कामसुरा ngai tang nok kinin tong le na ngai dini suba su khanya phaman ma tangi khanya hai ka Belai na hambai sini ketang kai tu tu, sini bidi orang no bahamai mari wo borok seng no, seng sama basa zora di mana bagai, seng hingke lam ketal botol ni grup kelaijak sini hezamara al di grup ni disinte, seng kanaka sini am saya kamuk sera parawo, buma hingke semat higa, bupa hingke usukang wo tuyo, belai no kai susu nukung, kia bukeri borok takung ni janu tong tawo, borok no pusi cari na bong ni takung bukuk bo, cari na panang jangan ni bejasi kologia. Engkai borok tabuk kene nyotong lai jawa oro waisya seng khanaka besekang sal buban dino bini baba ni buzon engna hini seng khanaka abone sini beri rok ni enggai seng joto sini khatong ma bai yakso ma bai sini hamsong ma mari seng borok no kisa yakana hani hai jawa tam hingke borok tabuk ni jorawo bong ni taku bukuri woi buzon tangna phanase janani bai jakologia te osrai rok borok ni bim babu ni buzon khaina panase bong ni thani borok ajibo guribo maya borok bahake bim babu ni buzono khaina ni abani bagani sini beri rok seng tini khairok jaglai sini hamjama marina sungrina hil halai jawa hingke ang koina musungo hapang rok no bang koina musungo bong ni besekang rogo bong ni nong nukhung rogo hai nai phaika no belai no sawana te bong ni besekang salogo bong ni yapri rok no boba haike barong na nai abo borong no saimanai hingke abuno जों चिनि तिफ्रा हास्टेनि चिनि बर' रक न ते खाकलक ते खाकुवा रक न आं कयना मुसुङो
borok oba haike no जों oba haike bodol khamani bising tei tei gobaं ma jagao no buri rok bo oba haike bodol khajak tong hne ang kha khlaio borok oba haike no janjani kha bai janjani yak phologoi je man sagri ui maya hipano kisa hne pano borok no yak phana bage ang koyo asukna hambai bor khai ki poriya tong borok hinke pori liya hinsung khanawa tam hinke poriya himpano bongni boyas pai hinke borok no tabo khapang rok busakang salogo tebo yapri ka hambara ui manan hne ang kha khlai mane bu blog ni andar klai hejamara block panchayat khai panchayat kamuk sara nini sinmu hinke origina debroma para hinke chaltabari bu photo tong secretary